Хурлӑхлӑ хыпар. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче патшалӑхпа общество ӗҫченӗ чӑваш журналистикинче 30 ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ Демьян Филиппович Семенов пурнӑҫран уйрӑлчӗ.